Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга, хьоме телехьовсархой, эфирехь ю «Эрудиция» олу программа, студехь ву Абуев Рамзан. Тахана хьошалгӀахь бу нохчийн меттан, литературин хьехархой, нохчийн меттан говзанча къовсаман финалисташ Хасаров Рамзан, Абуева Товман. Марша догӀийла. Делера салам, марша догӀийла. Рамзан, мел хала дара оцу къовсамехь дакъалаца дийцахь? Бакъдолуш, дуьххьара чӀогӀа массо а агӀора дукха адам ма дарий арадаьлла цу къовсамехь дакъалоцуш. Дуьххьара долу къовсамехь чӀогӀа дика хийтира суна дуьххьара къовсам, хӀунда аьлча дуьххьарниг дерриге истори, фольклор, литература, тӀаккха юьртабахаман, и ша дерриге биологи, географи эр ду-кх вай, ерриге юкъа лоцуш яра. ШолгӀа дакъа, мелла а хало дара шолгӀа дакъа, хӀунда аьлча эссе язъеш, 100 дош дара хьуна, чохь тхо чохь долуш, конверт схьа а десна, тӀаккха хӀокхара 100 дош юкъа а далош, кхерах пайда а оьцуш, эссе язъян еза дара. И суна чӀогӀа хало хийтира. ТӀаккха кхоалгӀа финалехь бакъдолуш, иза хаза а дара финалехь бакъдерг дийцича. Ну, хала дара. Иштта ма хиларх. Товман, хьуна хӀун хийтира уггар хала цигахь? Уггар халаниг шолгӀа мор хийтира суна, хӀунда аьлча цигахь 100 дош юкъа а лоцуш, Рамзанас ма-аллара, сочинени, эссе язъян езаш яра. Ткъа и сочинени, эссе язйечу хенахь цигахь оцу сочиненин барам, цуьнан дӀахӀоттам ларбина ца Ӏаш, оцу дешнех пайда эца безаш бара. Ткъа и дешнаш тайп-тайпана агӀон дара, тӀаккха оцу сочиненин маьӀна а деш, уьш юкъадало и хало дара. Делахь а, цуьнца тхо ларийра, лара а дина, кхоалгӀа туре а девлира. Рамзан, оцу къовсамехь 1000 герга стаг вара дакъалоцуш. Да. Оццул иштта цигахь дакъалаца финале валлал, нохчийн мотт иштта дика мичахь Ӏамийна ахь, муха Ӏамийна ахь дийцахь? Да, чохь, уггар хьалха коьртаниг чохь буьйцу нохчийн мотт бара, хӀунда аьлча сан да поэт, журналист вара, Хасаров ШаӀрани, хӀинца вочу ву и, Дала гечдойла тӀаккха. КӀоштан газетехь болх беш а вара тӀаккха. Стихаш шен сборникаш ю араяьлла, шиъ-кхоъ сборник ю араяьлла тӀаккха. Цо буьйцуш ю тӀаккха школехь классан куьйгалхо вара, хьехархо, нохчийн мотт, литература луш тхан куьйгалхо вара и класс. Тесаев СаӀадбек Худиевич бохуш. Цо наггахь цуьнан стихаш, байташ кӀоштан газетехь ара а йоьллура. Цо хаза бира и нохчийн мотт. ЦӀахь буьйцуш, школехь тӀедужуш, иштта безам кхолабелира нохчийн матте. Рамзанас ма-аллара, тхойшинна мотт Ӏамабан жима таро догӀуш ду, тхан нохчийн меттан хьехархо сан да вара Абуев Ӏилмади. 47 шарахь школехь нохчийн мотт, литература хьоьхуш вара иза. ТӀаккха вайна ма-хаъара, иза доккха жоьпалла ду, да хьехархо хилар, нохчийн мотт хьоьхуш хилар. ТӀаккха цо хаза бина, марза бина, иштта доьзалехь даим цунах дуьйцуш, хаза, шена хаза делла дийцарш дуьйцуш, иштта шовкъ кхоьллина цу тӀе дӀадахара иза. Дика ду. Шу шиъ кийчадалахь, вай дӀайолайо вай программа. Дала мукъ лахь, кийча ду. Хьалхара хаттар. Айдамиров Абузара «Дарц» романехь Зеламхас яздина кехат мичахь дӀадийшира? Майданехь, Кремлехь, Европан суьдехь, Пачхьалкхан Думехь. Чу лацам тӀехь и цо Думе яздина дара моьтту. Пачхьалкхан Думехь. Пачхьалкхан Думехь, да. Кехат дӀадийшира Пачхьалкхан Думехь, иза нийса жоп ду. Абузар своим терхьамехь гӀараваьлла вевзаш волу Харачойн Зеламхех лаьцна дуьйцу шен романехь. Цунна терхьам юьйцуш, цо гойту цунна дахар, иза шен къоман турпалхо хилар. ШолгӀа хаттар. Маса гӀала ю Нохчийчоь? Йиъ, пхиъ, ялх, ворхӀ. Туман. Уьш ворхӀ ю моьттуш ду-кх тхо. Хьалха йиъ яра, уьш хӀинца ворхӀ. ВорхӀ. ТӀевирзо уьш. ВорхӀ ду, иштта хета. Соьлжа-ГӀала, Гуьмсе, Устрада-ГӀала, Курчалой-ГӀала, Хьалха-Март, Эхь-Март, Шела, ворхӀ гӀала ю Нохчийчохь, иза нийса жоп ду. Уггар тӀехь гӀала йина Эхь-Мартан. Эхь-Мартан. КхоалгӀа хаттар. Ширачу духарех тӀемалочун гӀирсах дегӀ лардийриг хӀун ю? Таж, гоьмукъ, гӀагӀ, къарц. Таж вара иза, тӀетухуш коронах олу таж, тӀетухуш таж, тӀаккха зонтиках олуш, дукха долуш, нохчийн маттахь синоним, омонимаш ду-кх уьш нисделла тӀаккха. ТӀаккха и тажо дегӀ лардойла яц, и ца хуьлу иза? И ца хуьлу, тӀаккха къарц вара иза. Ворда сацош, хӀун сацош, и тӀехь чу са дуьхьал тош къарц, тӀаккха гуьмукъ. ГӀуьмекх. Гуьмукъ копьё я? Копьё ю, гӀуьмекх копьё ю, тӀаккха гӀагӀ. ГӀагӀ ду-кх. ГӀагӀ ду-кх тӀаккха. Кольчугах олу гӀагӀ, иза нийса жоп ду, оьрсийн метте гочдича, цунах олу кольчуга, панцирь, байдан, яцерин, таханлера бронежилетах олу гӀагӀ. ДоьалгӀа хаттар. Муьлха мотт бу нохчийн гӀиллакхех боьзна? Туха мотт, буьйца мотт, боста мотт, бина мотт. Туха мотт гӀиллакхца богӀуш бац. Бина мотт гӀиллакхца богӀуш бац. Боста мотт, буьйца мотт бу гӀиллакхца богӀуш, оьздангалла бийцаре терра. А боста мотт, нускале бастийча болу мотт бац. ГӀиллакхах боьзна ма бу и. ГӀиллакхца бастийча болу мотт нускал далийча, тӀаккха шен цӀера гӀиллакхаш, Ӏадате, марзхойн гӀиллакхаш тӀе а оьцуш, тӀаккха схьахетарехь ц, боста мотт бу бохуш ву. Боста мотт бу нохчийн гӀиллакхех боьзна, иза нийса жоп ду. Нускал далийча цунна бостуьйту мотт, кӀоргера маьӀна долуш хӀума ду несо мотт кхабар. Несо ша ден цӀахь бийцина мотт битар ду иза цкъа делахь, шолгӀа делахь, аша буьйцу мотт буьйцур бу ша, аша лелош долу гӀиллакх шуьгара схьаоьцур ду бохург ду иза. Амма уггаре а коьртаниг шен меттан дола далур ду, дола дийр ду бохург хилла иза. Доьзалехь цул мехала хӀума данне дац, и ду-кх мотт кхабаран маьӀна. ПхоьалгӀа хаттар. Кара ерзаза йолу говрах хӀун олу? АйгӀар, Ӏаспар, эмалк, гила. Ӏаспар оьрсийн маттахь кляча эр бохуш ву. Къанъелла говр. Къанъелла говр. Гила хохкуш йолуш, тӀехууш йолу говр, скакун говр, гила хохкуш йолу говр ю. АйгӀар жеребец ю, эмалк тӀаккха кара ерзаза. Мустанг олу цунах, иштта эмалк, эмалк ю бохуш ву, ц, эмалк. Кара ерзаза йолу говрах олу эмалк. Иза нийса жоп ду, вайн къоман юкъехь дай-нанош олу шайн берашка дӀадала эмалк ду хьо. И олу вон лелаш долу берех. ЯлхолгӀа хаттар. ХӀун олу ловзаргахь ража ларъеш волчунах? Тхьамда, макалаттархо, хьаша-да, човс. Хьаша-да йоцу ловзар да ву, тхьамда ловзар вац. ТӀаккха, Рамзан, човс гӀуллакх вай рагӀ лелош, ража лелош. Макалаттархо? Макалаттархо хӀун ду? Макалаттархо и ву иза, шадерг ловзар жимха, и ловзар дӀакхоьхьуш, хьожуш, массо а хӀуманна хьожуш верг макалаттархо вуй те моьттуш ву кхунна со. И хьожуш, иза гӀуллакх дӀакхоьхьуш, макалаттархо. Так, тхьамда. Ража ларъеш ерг човс ца хуьлу? Ража ларъеш ерг човс, да? РагӀ, ража ларъеш. Хела волург, дӀаволург, юкъа а воккхуш, хьожуш верг човс ву. Да, дӀакхочур ду кху човс. Хьуна хӀун хета, суна иштта хета. Рамзан, хьуна хӀун хета? Хьуна макалаттархо ву аьлла хета? Суна макалаттархо жимахо аьлла хета. Хьадала-вадала массо а гӀуллакхе хьожуш, иштта синкъерам дӀахӀуттучу хенахь, баккхийчара гӀуллакхе хьожуш верг ву аьлла хета. Суна макалаттархо. ТӀаккха тхьамда, синкъерам дӀакхоьхьуш верг тхьамда. Халахо, халахвалийча верг, ловзаргахь хьожуш тхьамда. Тхьамда, човс. Шуна дӀаалар ду, то есть подсказка. Жимма ца оьцу шу? Так. Право на ошибку эцчи вай? Право на ошибку юьйцур ю ваша. Право на ошибку, так. Шу шун жоп муьлха ду? Так. Ала, Рамзан. Тхьамда ала хьайна. Тхьамда. Цо де, суна цу бу де, ойла йича тхьамда ала, атта, хьо подвохом ма дай хӀара. Вам човс вари. Човс, да, да, да. Човс. Макалаттархо тӀаьхьа яра со вара, човс. Човс. Човс оьрсийн маттахь гочдеш олу ведущих, посредниках, иза хуьлу рагӀ, ража ларъеш. Да. Иза нийса жоп ду. Вай ловзарг юьртана, коьртачу декъана, кегийрхошна церан самукъадаккха хӀоттош ду. Цхьамма цига кхайкха ца оьшу, маьрша тӀе ваха дакъа лаца йиш йолуш дара вай ловзарг. ВорхӀалгӀа хаттар. ТӀеман бӀаьвнех тӀаьхьа йинарш муьлханаш ю? ТӀапа тхевнаш долу бӀаьвнаш, сонешкахь къомсарш йолу тӀапа тхевнаш долу бӀаьвнеш, пирамидин тӀегӀан тхевнаш долу бӀаьвнеш, къомсарш йолу пирамидин тхевнаш долу бӀаьвнеш. ТӀапа тхевнаш деш, кхерам болчу хенахь, эцу тӀехь цӀе латийна хаам беш, иштта хилла ю тӀапа тхевнаш деш. Пирамида тхевнаш долу бӀаьвнаш, къомсарш йолу бӀаьвнаш. Рамзан, ойла йо. ТӀапа тхевнаш долу бӀаьвнаш. Уьш уггар хьалха лелаш. Уггар хьалха лелаш, тӀеман тӀаьхьа йинарш. Пирамида. Сонешкахь къомсарш. Сонешкахь къомсарш йолу тӀапа тхевнаш долу бӀаьвнаш. Пирамидин тӀегӀан тхевнаш долу бӀаьвнаш. Сонешкахь къомсарш еш юй-те уьш? Сонешкахь къомсарш еш хила мегаш ю хьуна. И дан юьтий, кӀомсарш йолу пирам. Хевнаш долу бӀаьннаш. ХӀинца эшар вайшин подсказка. Цхьа йолуш ма ю шу шен? Йолуш ю бах вайшин. Шен ши дӀаалар подсказка ю-кх. 50 на 50 и право на ошибку. Рамзан, хьуна хӀун хета? КӀомсарш йолу пирамида, хевнаш долу бӀаьннаш. Подсказка ца оьцу вайшин? Оьцу. Вай, вай, вайшин дага, да. Давай, хӀинца ворхӀалгӀа хаттар ду вайшин, эцчи. Мила оьцу вайшин? Вале за право на ошибку эций вайшин. ГӀалат даккха бакъо йолуш йолу иза. Оьцур ю-кх оха тӀаккха. ГӀалат даккха бакъо ерг. Право на ошибку, и тӀаккха шу жоп муьлха ду? Д. Д. КӀомсарш йолу пирамида. ТӀапа хевнаш долу бӀаьвнаш уггаре шира ю. Церан къасталан билгалонаш юкъадогӀу тӀулг шога кечбар, дукха лекха ца хилар, ирхнехьа йолу маьӀиг гатъялар. Стонешкахь кӀомсарш йолу тӀапа хевнаш долу бӀаьвнаш шайн йоккхачу лекхаллицачун кепарчу куьцаца, тӀулг леррина кечбарца, ирхнехьа йолу маьӀиг йоккха хиларца къаьсташ ю. Пирамидин тӀегӀан хевнаш долу бӀаьвнаш тӀеман ерриге а бӀаьвнийн тайпанел тӀаьхьайинчарех ю. Шу шен жоп нийса дац. Шайн архитектурица а, кхачам болуш хиларца а Кавказерчу оцу кепарчу ерриге а гӀишлох уггаре а тоьлла ларалуш ю уьш. Ткъа кӀомсарш йолу пирамидин хевнаш долу бӀаьвнаш цкъа а хилла а яц. Аш шун подсказка эцаран бахьана долуш, ши. Да. КхидӀа тӀе. БархӀалгӀа хаттар. ХӀун ламаст хилла ширачу заманахь бӀов юттуш, хӀусамдас лардан дезаш, пхьархочунца болу ларамца доьзна? Маршалла хаттар, цунна кхача балар, цо бина болчу балхана догӀуш долу ахча дӀадалар, цунна гӀо дар болх беш. ТӀаккха ас цхьа подсказка а яр ю шуна, и ламаст лар ца дича, и хӀусамда юьртах воккхуш хилла. Цо бинчу балхана ахча дӀа ца далар хилла, цо бинчу балхана. Маршалла хаттар иза. Хоттур дара цо. Хоттур дара, кхача лур бу ма. Кхача. Лур бу. Кхача ца белча, болх балур бац, и дуй те? ВаддагӀа цуьнан, цо тӀелаьцнарг ваддагӀа везаш дац, цо шен болх беш ма вай иза, тӀаккха маршалла хаттар хоттур ду. ТӀаккха цо бина ахча дӀадалар. Цунна тӀаьхьа ду. ТӀаьхьа ду. ТӀаккха кхача хӀун дан, кхача балар. Кхача балар аьлла хета суна, ца хаьа, кхача ца белча, болх балур ма бац и. Кхача ца белча, болх балур ма бац и, тӀаккха. Шен цӀа а волуш йоӀуш хир цо, йоӀ. Геннара вара иза, масала, масийтта юрт хадош веанехь пхьар даккха, кхача бала, кхача хир ду-кх иза даже. ЦӀа вахана. ЦӀа вахана хьава. Цунна кхача балар. Кхачанна ахча дӀадала деза тӀаккха. Шу шен жоп бай ду, дуй? ХӀусамдас кхача бала безаш хилла бӀов йотта веана волу пхьархочун. Иза нийса жоп ду. Ширачу нохчийн Ӏадаташкахь ду мацалло бохамаш бахь, цӀа чу олуш. Корта хьовзийна пхьархо охьавоьжча, хӀусамда юьртара аравоккхуш хилла, сутара ву олий. ИссалгӀа хаттар. Мила ву нохчийн литературехь дуьххьарлера дийцар юкъадаьккхинарг? Сальмурзаев Мухьаммад, Мамакаев Мухьаммад, Бадуев СаӀид, Нажаев Ахьмад. Бадуев СаӀид нохчийн меттан исбаьхьаллин бухбеллархо ву. Мамакаев. Мамакаев Мухьаммад поэма. Поэма, йо, цӀий хидана. Дуьххьара поэма жанр юкъаяьхна. Сальмурзаев Мухьаммад ву. Кхетаме хьаме дийцар. Дийцар, Сальмурзаев. Дуьххьара яздинарг. Сальмурзаев Мухьаммад. Сальмурзаев Мухьаммад. Сальмурзаев Мухьаммад нохчийн литературехь дийцаран жанр йолархо ларалуш ву. Цуьнан «Кхетаме хьаме» цӀе йолу дийцар вайнехан литературехь хьалхарчу дийцарех ду. 1923-гӀа шарахь яздина лоруш ду Сальмурзаев Мухьаммада шен «Кхетаме хьаме» цӀе йолу дийцар. ИтталгӀа хаттар хьанах лаьцна хир ду аьлла хета шуна? ИтталгӀа хаттар. ТӀаьххьарлера хаттар ду. Историх лаьцна хилла, литературах хилла, хӀинца диснарг. Хилла, везангалла хилла. Нохчийн мотт хир бу-кх. Нохчийн мотт. Нийса боху оха? Боху ду хӀинца. Нохчийн къоман юкъехь схьадогӀуш ду хаза гӀиллакх дозанца Ӏаш волу лулахочунца. Иза стенца доьзна ду? Кевнаца, кораца, пешан туьнталгца, юккъера дозанца йолчу кертаца. Так, кевнаца. синтогца и хуьлийла дац. Кор, юьртан лулахочун керта а дезна, кор ца дар ду цхьаъ. Кернаца. Юккъе дозанца йолчу кертаца дуй те? Юккъе долчу кертаца. ХӀунда аьлча лахахь волчо ян езаш йолу шайн гӀиллакх ду-кх вай иза хӀинца, гӀиллакх хӀинца. Лулахь Ӏаш хилча, лахахь Ӏаш волчо карте езаш ю, хӀо-хӀо. Иштта тӀаьхьа догӀуш иштта нохчийн гӀиллакх иза а ду тӀаккха. ШолгӀа, лулахочун керта а дерзийна, кораш деш ца хилар иза а ду. Ши жоп хуьлийла ма дац. Ши жоп хуьлийла дац, там, вожим. Цхьаъ къасто деза. Цхьаъ къасто. Шу шина дӀаалар ю, цхьа подсказка. Ах, ах. 50 на 50. ХӀун ду вайшимма, Рамзан? Кураца дуй те? Кураца. ТӀаьхьарлера хаттар хилча, воспользоваться дой шу? ТӀаккха шу шина дуьйш ши вариант ю. Б, Ц. Кураца, пешан туьнталгца. Кураца. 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 Б. Кураца. Лулахочунца кор доккхуш ца хила, иза нийса жоп ду. И кор дозанца юкъахь даккхар лулахочо лелош дерг толлуш волуш санна лоруш хила шуьйрачу заманахь. Рамзан, хууш хила. Шу шиъ толамхо ду. Ас дагардекъал до ши. Хьажам шу совгӀат ду шу шина. Дела реза хуьлда. Тхоьшинна чӀогӀа хазахетта, хьадогӀучун чӀогӀа Дела, шу Ӏаш ма вахтара ца хууш, финалисташ хилча, хьакхайкхина хилча даккха. Ну, дешархой, хьовш дешархой хир бу даккха, тхоьшу гергарнаш хир бу даккха, дуккха бевзаш берш хир бу, балха тӀера накъостий хир бу даккха. Юьхьаш вата ма ца лаьий. Дала мукъ лахь, тхоьшимма юьхькӀай чекхдела аьлла хета суна. Хаттарш чӀогӀа хаза дара, чулацаме дара. Массо а агӀо чулоцуш дара литература, гӀиллакх-оьздангалла, дӀаяхана истори. ТӀаккха суна чӀогӀа дика а хийтира дӀахӀоттам. Со чӀогӀа реза ю шуна, Дела реза хуьлда. Амин. ЧӀогӀа дика передача ю, иштта кхидӀа дӀаяхча пайденна хӀуманаш дукха ду, Дела реза хуьлда. Нохчийн маттахь къаьстина иштта ю, нохчийн мотт, истори хьахор мел чӀогӀа самукъадер дара, ладугӀуш алсам телехьовсархой хила бара даккха, матте долу даккха. ЧӀогӀа хаза хир дара хьа, чӀогӀа хаза, томан ма баххара, чӀогӀа хаза а яра даккха, чулацаме яра, Дала аьтто бойла. Рамзан, Товман, ас догӀу дозалла ду ши дакъалаца дарна, аша баьккхина толамца Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала аьтто бойла ши. Хьоме телехьовсархой, эфире яра «Эрудиция» программа, студехь вара Абуев Рамзан. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.